Daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehˬ tehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha le? Hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve le? Neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka nehˉ 32 te leh 34 awˬ lawn lonˉ, chaw k'aˍ teˇ g'aˇ tawˇ yaw puiˉ la ve awˬ lawn. Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai chehˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw k'aˍ teˇ g'aˇ htaꞈ shu Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw k'aˍ oˇ ve tawˇ yaw la ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ anˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo chi hk'e ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ chaw hui k'oˆ ve, Yawˇ neˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi teˇ shiˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ceh miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ leh chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ leh hk'aw yuˬ tuˬ law chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ lehˬ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'aˆ venˇ awˬ hk'aw lo taˍ paw la ve htaꞈ te leh tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ yaw jaw ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ mawˬ jaw laˇ? Yawˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw puiˉ tuˬ te piˇ ve a shu teˇ g'aˇ le? Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ le yawˇ tawˇ yaw puiˉ la tuˬ te g'a ve? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo caꞈ hk'eu yehˇ hk'eu mawˇ yehˇ hk'eu laiˉ ceuˬ cawˬ ve htawˇ, chaw yaˇ ve ha tehˬ nuˇ la tuˬ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo te maˇ g'a sheˍ. K'aˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ yaw puiˉ la tuˬ te g'a ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Awˬ na lo ngaˬ hui g'aw k'ai leh g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ kaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ ve, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, suh taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ. Yawˇ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve, k'aˍ tcuh chehˇ ve, neˇ geh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ te k'aˍ piˇ leh tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ leh, tawˇ yaw puiˉ la tcuh ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ geh ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ haꞈ lu diˬ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ haꞈ piˇ ve laˇ? Neˇ geh ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ paw sha paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ haꞈ ve laˇ? Chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Haꞈ lu maˇ diˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ teˇ hkui teˇ hkui fawˉ mehˍ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ kehˉ awˬ naˬ htaꞈ maˇ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui ve awˬ kiˇ awˬ naˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, nawˬ hpehꞈ gaˇ leh, nawˬ pa nawˬ e te puiˉ ve hk'e ceh te leh hpehꞈ la ve ceh maˇ heˆ awˬ. Nawˬ hk'aˬ mehˇ cawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ, hk'aˬ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw chehˇ tuˬ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ, nawˬ maˇ paw la sheˍ, maˇ kuiˉ la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ leuˆ yuˬ leh yawˇ dawˇ cheˆ leh te taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ leh piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ leh neˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve chi awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ, nawˬ htaꞈ a shaꞈ taˇ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ leh, yaꞈ nyi leh co co taiˍ taiˍ haꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ le? Yawˇ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ pa taw peuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ, co co taiˍ taiˍ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yawˇ ca gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ meh ngaˬ hui htaꞈ hk'e taw taw haꞈ ve le? Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma haꞈ lu deˬ teˇ ceuˬ cawˬ le? Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha co ha keu taˍ ve pa taw, yawˇ paw taˍ ve pa taw yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha piˇ a ve oˉ k'oˍ ma kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, nyiˉ ehˍ nawˉ ehˍ shiˉ ehˍ ca k'awꞈ te chehˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'awꞈ gehˆ baˬ leh g'euˆ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ ma ma a yeˇ te ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi sheˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˆ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce suh ceˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'aˬ teˇ mvuh hk'aˬ teˇ nyi piˍ ce tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ piˍ ce tcuh tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a yiˇ te leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chi beuꞈ k'awꞈ la leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve law k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve chi awˬ chaw yaˇ ceh chehˇ a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ ve G'uiˬsha kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e le, chaw yaˇ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ to maˇ cawˬ, awˬ ha ceh hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ neˇ Saˍtanˍ geh ve pa taw leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha ha tehˬ piˇ a ve tawˇ yaw puiˉ tuˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ htawˇ kaꞈ, k'awꞈ te k'aˍ leh chaw k'aˍ hpehꞈ tcuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ neˇ haiˬ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ haiˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ, neˇ haiˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Neˇ geh ve chaw oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ htaˇ, neˇ oˇ ve chi awˬ, Ngaˬ maˇ tawˆ e gaˇ sheˍ, ngaˬ maˇ na gaˇ nawˬ hkawˇ aꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ a miˆ tawˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ htaꞈ nawˬ g'aˇ gaˇ law k'o, neˇ ve kanˇ paˆ hawˉ lo nawˬ ponˬ gaˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ g'a gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ g'a yonˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ peuˬ ve law k'o, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lo nawˬ ponˬ tawˆ la leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ geh leh k'aˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Neˇ haiˬ fawˉ mehˍ leh k'aˍ tcuh chehˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw puiˉ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ k'awꞈ k'a g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ geh ve teˇ ceuˬ chi awˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ saˍ laꞈ g'oˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tehˆ nyi leh gu maˇ g'a, ga maˇ g'a. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ shu yuˬ ve leh awˬ hk'e shiˉ yoˬ mawˉ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve k'o naˬ ve suh la yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˉ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ tehˆ tuˬ teˇ hpaˍ tehˆ nyi leh awˬ hk'e, neˇ oˇ ve teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, a hk'e le k'awꞈ k'oꞈ e tcuh ve kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ g'aˇ g'a mawˬ jaw ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh, neˇ ve kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, naˬ ve a naˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ kaꞈ yawˇ gu na-e g'a ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Chaw yaˇ gu maˇ g'a ve, naˆ tsuhˇ ca yehˇ maˇ g'a leh gu maˇ g'a ve, leh chaw yaˇ ca peˬ pa maˇ g'a ve, ha tehˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw k'aˍ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, neˇ haiˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve pa taw, neˇ ve htaꞈ g'aꞈ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ haˉ tawˇ k'awꞈ yaw la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi awˬ daꞈ jaˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ to a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ ceh gu laˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha suh chehˇ ve, neˇ uˉ peunˍ chehˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw chehˇ ve, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ geh laˬ leh, yawˇ ve a naˍ htaꞈ tehˆ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ to hk'a peu-eˬ g'aꞈ cawˇ leh awˬ mvuhꞈ ku ceh tiˉ cawˬ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ awˬ suhˍ yuˬ tehˆ leh laiˉ ceuˬ tehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ mawˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ, yawˇ loꞈ-e geh ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e haˆ caˍ piˇ-a leh haˆ shiˍ k'oꞈ-e loˬ. Yawˇ teꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ teˇ nyi ceh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon lawˬ piˇ leh k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. K'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ha pa hk'e gaˬ leh ngaˬ hui hto la shaꞈ k'awꞈ te hto na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a naˍ loꞈ-e geh ve chaw oˇ hpaˇ suh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maˇ suh shaˍ laˇ-oˬ. Awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ leh heh ngeuˇ g'a k'awꞈ meuˍ leh caˬ shiˍ a shu aꞈ kehˉ k'awꞈ g'a maˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to ve a naˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha naˬ chehˇ suh chehˇ ve a naˍ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve mawˇ shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 leh 40 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ nyi sheˍ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh paˍ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo lawˬ lehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ Peˍtruˆ kaˬ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ geh lawˬ chehˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ geh hpu shi maˇ cawˬ. Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ juˇ k'ai pawˆ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ tu piˇ leh, laˇ teˇ chaw oˇ ve na-e la leh juˇ k'ai pawˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 6 awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Peˍtruˆ cheuˬ leh Peˍtruˆ kanˇ paˆ cawˬ leh hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw oˇ ve hpaˇ na-e la ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ peu ve ceh kaꞈ, yaꞈ nyi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ haˉ tu la leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon yehˬ hk'aw k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve, te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ g'a hpuˇ chehˇ laˇ. Naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a hpuˇ leh, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ laˇ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ-e te leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ g'a te luˬ laˇ tuˬ, maˇ g'a loꞈ la tuˬ ca te maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ loꞈ la tuˬ lehˬ, tawˍ daꞈ g'a ve hk'e k'o maˇ loꞈ la tcuh gaˇ ve yoˬ. A naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw hpehꞈ g'a ve hk'e k'o maˇ loꞈ la tcuh gaˇ, maˇ na tcuh gaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ ponˬ tuˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ awˬ ha pun, awˬ hiˉ pun, awˬ shehˉ pun uiˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, maˇ g'a te luˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Chi awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ te maˇ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ geh laˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ponˬ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ ve neˇ geh paˍ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ yuˬ laˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ kaꞈ te g'a-oˬ naˍ, a te g'a naˍ tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e laˬ hpawˇ caweh leh laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Neˇ geh yuˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ, ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw jiˆ laˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ yawˇ hui g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ cawˬ leh haꞈ lu diˬ ve pa taw, daꞈ ve kanˉ te puiˉ ve pa taw, bon yehˬ taˆ caˍ ve pa taw, shu htaꞈ ga piˇ taˇ piˇ puiˉ ve pa taw g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ponˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, co ha a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ-oˬ laˇ? Nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ g'a ga daꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 te leh 39 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn teˇ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha haꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Neˇ geh ve chaw chi teˇ g'aˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, shu neˇ geh leh fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve nyi ma oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e te leh, awˬ leh meuˇ haꞈ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ laˬ piˇ ve pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to ceh maˇ heˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ceh ha lehˬ chehˇ ve aꞈ, ngaˬ hui awˬ shu yawˇ awˬ to po ceh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to po ceh yehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ law. Nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e, g'aˇ nuˇ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, feuˉ piˇ deh piˇ tuˬ, ca nyi piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ ve chi hk'aˬ hk'e ceh haꞈ tehꞈ k'oˆ ve le k'o, nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e shu aꞈ kaꞈ oˇ hk'e le te haꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le chehˇ a tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a ve, neˇ haiˬ ve Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hk'aw g'a ponˬ ve awˬ bon chi htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ caˇ ve hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ maˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hawˉ lo chehˇ leh, neˇ fawˉ mehˍ piˇ ve, neˇ awˬ ceˬ te chehˇ ve awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve, hk'aˇ chehˇ ve chaw maˇ maˇ cawˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ca maˍ piˇ leh, nawˬ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e, nawˬ awˬ to htaꞈ yawˇ hui law chehˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ te chehˇ ve kanˉ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te luˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ceh tiˉ chehˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na g'a yaꞈ leh k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ chaw yaˇ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ peunˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te luˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ hawˉ lo chehˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ fawˉ mehˍ leh nyiˉ tiˍ leh te luˬ piˇ chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ ve canˇ paˍ awˬ tehˬ tehˬ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ caw nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, laˇ caˬ shiˉ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve chi awˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, g'aˇ nuˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ law chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ a hkaw anˬ g'a ve hk'e, cheꞈ caˇ tuˬ, uˉ peunˍ tuˬ, te luˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ 24 naˍ riˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ ceˇ, nawˬ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh neˇ haiˬ te luˬ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ te chehˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ leh loꞈ-e leh kanˉ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ oˇ kaˬ lo keu piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ tawˆ ve chi htaꞈ neˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te piˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ cawˇ. Yawˇ hui hkawehˉ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te gu na-e piˇ ve pa taw leh, chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ yawˇ hui hkiˉ jaˇ. Chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ hkiˉ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ, hkawehˉ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ taˍ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍtanˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tawˍ daꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kanˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ tawˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ taˍ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ chehˇ le? G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ pfuhˇ leh maˇ na gaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ ve hkawˇ ceh shawˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ceh yoˬ, ponˬ laˬ htaˇ hpehꞈ la taˍ ve daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ceh yoˬ tehꞈ nawˬ oˇ hk'e dawˇ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hk'aˆ sheh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a yonˍ tuˬ, maˇ g'a maˍ tuˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ g'aˇ hteꞈ 24 naˍ riˍ awˬ yanˇ g'a ve hk'e g'aˇ hteꞈ tawˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ g'a kaˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˇ paˆ chi hk'e te chehˇ ve nawˬ g'a mawˬ htaˇ nawˬ taˇ kawˆ sheˍ. G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh neˇ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hk'aw yuˬ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ neˇ haiˬ ve taꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi ma ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.